Ke Yesu ƒe nya si wògblɔ be, Va, eyae nye eƒe ŋusẽ. Nya la, nya la, Mawu ƒe nya la. Ne xɔ nya ko awɔ dɔ, awɔ dɔ le mewò, awɔ dɔ le dziwò. Petro xɔ nya eye wòwɔ dɔ ɖe edzi eye nya la zu eƒe ŋusẽ. Ʋu si me Petro nɔ, tɔdziʋua eyae nye eƒe dedienɔnɔ ƒe dzesi. Nenye be ahomya sesẽwo ƒo hã, Petro nyae be yeziɔ ɖe ʋua ŋuti eye vɔ̃ mawɔ ye o. Gake esi Yesu gblɔ nɛ be, Va. Petro xɔ nyaa dzi se enumake. Elɔ̃ do le ʋua me. Ne Yesu yɔ wò hã etɔna enumakea? Petro lɔ̃ do le ʋua me tsɔ eƒe afɔawo ɖo tsia dzi eye wòde asi zɔzɔ me ɖo ta fika? Ɖo ta Yesu gbɔ. Petro melé eya ŋutɔ ƒe mɔ tsɔ o. Ne Yesu ayɔ wò ya ɖe, ne etɔ ɖe, mɔ kae nètona? Petro melé eya ŋutɔ ƒe mɔ tsɔ o. Eyi Yesu gbɔ. Ame ka gbɔ wòe nèyina? Fi ka woe nèyina? La barque représentait pour Pierre un lieu de sécurité. Malgré le vent et les vagues, il pouvait encore s'y accrocher. Mais lorsqu'il entendit Jésus lui dire, Viens, Pierre crut à sa parole. Il accepta de quitter la barque, posa ses pieds sur les eaux et commença à marcher vers Jésus. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Mawu dzixɔse, dzidodo ɖe Mawu ŋu awɔe be ɖe Enu yi mele wɔwɔ me na wò hã azu wɔwɔ. Ne èdo dzi ɖe Mawu, ne èlé Mawu aka, ne ètsɔ ɖokuiwò nɛ ɖe, enu yi mate ŋu wɔ hã awɔe bɔbɔe. Kpe sesẽwo agbã, agbo maʋumaʋuwo aʋu. Eye woaʋu bɔbɔe. Aujourd'hui, bien-aimés frères et sœurs en Christ, nous faisons face à la cherté de la vie. Il est difficile d'avoir une moisson conséquente, car quand nous nous tournons vers nos difficultés quotidiennes, on peut se demander comment s'en sortir et pouvoir encore contribuer à l'œuvre du Seigneur. Mais c'est le fait de croire qu'il nous donnera les moyens d'y arriver, quelles que soient les difficultés qui nous a poussés aux efforts consentis pour présenter ces produits que nous avons moissonner devant le Seigneur aujourd'hui. Egbeawo ɖe, mí katã míenya ale si nuwo ƒe asi yi dzi eye agbea le sesẽm ale gbegbe. Ele yi wòle le gbɔ le aƒewò me koa, nya be nenemae wòle na ye nɔvi hã. Nuwo le sesẽm ŋutɔ. Esesẽ be míaŋe nu si le eteƒe. Ne míekpɔ míaƒe gbe sia gbe hiahiãwo, míate ŋu abia mía ɖokuiwo se be, Esi mía ŋutɔ tɔ menya le wɔwɔm o, aleke míagate ŋu ana nu hena Mawu ƒe dɔ? Alo mikpɔ xɔ me ɖa. Biabia ma tututu amewo wɔ ye wotsi aƒu. Biabia ma tututu amewo wɔ ye wotsi aƒe me. Enua mele dede o. Enua mele nyonyo o. Enua sesẽ. Ah, ele nye ŋutɔ kpanye me o. Aleke mawɔ hafi agawɔ Mawu tɔ? Wòe tsi aƒe me. Ya ta wòtsi aƒe me ɖo. Enya be ame ɖeke makplɔe yi kɔmisaria o. Eye meva o. Ɛɛ, eya ŋutɔ be yeasubɔ Mawu. Kristotɔ siwo míenye kple míaƒe Kristo dzixɔse wɔe be míele agbagba dzem. Míele agbagba dzem le Mawu ƒe dɔa ŋuti. Eya ta miete ŋu ƒo ƒu nuwo egbea tsɔ va Mawu ƒe ŋkume. Mia dome ame sia ame nya fi wòsi dua to, habɔbɔwo, hatsotsowo, hadzigãwo, mienya lé yi miewɔ kakakaka nu yawo wova ɖo gbedoxɔ me afii egbea le Mawu ƒe ŋkume abe akpedadzesi ene. Lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Ʋu eme elabena enyae be Aƒetɔ la ɖea ame. Meʋuʋua akpe ɖe ŋuwò be ɖe ɖeɖia nava na wò, ɖeɖe ƒe ŋu nake na wò, amenuveve ŋua nake na wò. Le esime Petro ɖe ŋkume ɖa le Yesu ŋuti eye wòde dzesi yaƒoƒo sesẽa, vɔvɔ̃ ɖoe. Ede asi etoyiyi me. Edo ɣli. Edo ɣli sesĩe be, Aƒetɔ, ɖem! Ne wò hã do ɣlia kple xɔse ko, àkpɔ ɖeɖe. Àkpɔ xɔxɔ. Petro ke ɖe eƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ ŋuti. Enyae be Yesu ɖeka koe ate ŋu axɔ na ye. Tete Yesu do asi ɖee eye wòɖee. Yesu le asi dom ɖa wò hã. Gake wo ya mebi ɖe o ɖe. Ele asia dom ɖa. Gake wo ya meɖoe ɖe o. Fi kae ɖeɖia atso ava na wò? Ʋu Yesu si ɖia ame me. Eyae nye ya be, nye be Yesu gbɔ enuwo katã tsona. Míaƒe agbe, míaƒe lãmesẽ, míaƒe dɔ, nu siwo katã le mía si nye Mawu ƒe amenuveve nunanawo na mí. Ekema míaƒe agblemenukuwo, asitsatsa, asinudɔwɔwɔ kple dɔ vovovo yiwo wɔm míele me tsonuwo. Siwo míetsɔ va Mawu ƒe ŋkume. Eyae nye mɔ si dzi míeto le gbɔgblɔm na Aƒetɔ be, Aƒetɔ, wòe na mí. Eya ta míawo hã míetsɔ nu siwo nèna mí ƒe ɖewo va na wò.